Angka amangboru nami, namboru nami saluhutna. Di bagasan partingkian on ro hami si raja ni hula-hulamuna marga Sitinjak, na laho pasahathon ida las dohot dengke sinur tu hamuna. I ma na marhitehon di bagasan sadari on naung tangkas anakmuna na gabe hela nami, boru nami na gabe parumaenmuna. Jala naung tangkas ma jala pasu-pasu parbagasan sian Tuhanta marhitehon naposom i. Alani i angka amangboru, angka namboru na uli na lagu, di bagasan partingkian on pasahat adat na gok ma hamu tu hami hula-hulamuna marga Sitinjak. Jala nunga dipasahat hamu hami songon parhitean ni, songon parpunguanta di bagasan parhitean, songon tutu ni sipanganon. Alani i ro ma hami angka hula-hulamuna. Molo tung songon on pe ida las dohot dengke sinur na boi tapasahat hami angka hami hula-hulamuna. Angka amangboru, angka namboru, so tung manarina badanmuna. Hami na iokna hula-hulamuna on partopitaon na so dapotan dengke. Loja do nian hamu amangboru, na dua ari on manjalahi dengke. Kebetulan alai ibana pasogit do. Sampe huangkis do nian tau tua i, ndang dapot nami, on ndang dapot nami dengke. Alani i angka amangboru, on ma na tumbu nami. Molo tung songon on pe ida las dengke sinur na boi tapasahat hami, anggiat ma tu joloan ni on, murur ma hamu tu joloan, murur ma hamu tu joloan, na laho tumpahon ni Tuhanta tu angka na mangihut on. Antong dohonon nami songon hata ni natuatua: Asa tintin ma na tinopa, golang-golang ma tung baen rahut-rahutna. Otik so sadia ida las dohot dengke sinur na boi tapasahat hami, hami hula-hulamuna. Amanta Debata ma antong manggohi angka dalan ni pasu-pasuna. Emma tutu.